Zoo siab ntau ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv tuaj tab laj Xam Nyej ntawm no. Tuaj ncig txog tab laj Xam Nyej ntawm no peb ib tsoom Hmoob tsoom phooj ywg nyob rau khej Nyoj Nwj ntawm no lawv kuj nyob coob kawg li thiab, lawv kuj tuaj muag qaib muag npua rau ntawm qhov chaw nres tsheb no coob kawg li, peb Hmoob kuj tuaj coob kawg li thiab na ib tsoom phooj ywg na. Leej twg tsis tau los mus saib lub nroog Xam Nyej thiab lub tab laj Xam Nyej ntim los mus saib na ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij. Ib lub tab laj no yog lub tab laj uas peb cov Hmoob nyiam tuaj mus ncig ua si rau hnub vas xaum vas thiv tshaj plaws li na ib tsoom phooj ywg na. Rov qab tuaj mus ncig txog tab laj Xam Nyej zaum ob, rau hauv tab laj Xam Nyej no cov Hmoob cov niam cov txiv cov kwv cov tij lawv kuj coob kawg li thiab na ib tsoom kwv tsoom tij tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg na. Hnub no yog ib hnub vas thiv ntawm peb cov Hmoob tuaj mus ncig kav kiab kav khw lawm. Thaij thiaj pom mas pom nej thiaj li mas thiaj zoo nkauj no ho. Peb cov Hmoob kuj nyiam tuaj muag khoom nyob rau lub tab laj lub kiab lub khw uas ntawm tab laj Xam Nyej no kawg li thiab. Tej mab tej sua tej kwv tej tij los lawv kuj tuaj muag khoom rau ntawm no coob kawg li thiab na. Twb ze ze los txog rau lub me tsiab peb caug uas no no es cov tub ntxhais hluas tuaj nyiam tuaj ncig ua si yuav khaub ncaws los tuaj yuav mus dhia qaib ces cov Hmoob coob coob na, tab tom yuav txog lub tsiab peb caug xyoo no, xyoo 2021 xaus rau 2022 no. Tam sim no tab tom los nag xuj xuav thiab nws ua rau pom huab nti zoo li ntawm no, zoo ib yam li thaum peb tsiab peb caug lawm no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, npaj siab tuaj mus ncig ua si nyob rau hauv lub tab laj Xam Nyej na hnub no. Coob kawg li na, cov neeg tuaj ncig tab laj coob kawg li lawm. Cov neeg muag pob muag qub muag plaub muag ntsuag. Zaum no coj nej mus saib cov ntsuag xyoob pos nyob rau Piv Xam na. Cov ntsuag no ntsuag xyoob pos nyob Piv Xam. Cov ntsuag xyoob pos Piv Xam no noj qab tshaj plaws. Leej twg tsis tau noj ntsuag xyoob pos Piv Xam ces los noj ntsuag xyoob pos Piv Xam no, cov ntsuag xyoob pos no qab tiag. Xais cov zaub nploos iab tseem rawv thiab nws qab tshaj plaws cov phooj ywg. Tab tom txog lub caij uas cov ntsuag tuaj tuaj, ntsuag xyoob pos Piv Xam tuaj tuaj cov neeg los thaum ub peb nyob rau nim no peb tseem me me es peb mus los cov ntsuag xyoob no mas zoo siab tshaj plaws thiab kub siab lug xwb ntsuag. Peb cov nrog qhov ncauj qhov ntswg tag xwb lawm, hnub no tuaj ib tab laj no tsis muaj tus twg qhib qhov ncauj qhov ntswg li. Noj kiag mov ces tseem noj kiag mov noj tseem noj kub kub no tseem qhib kiag noj kiag kaw kiag qhib kiag noj kiag kaw kiag xwb lawm. Peb tuaj coob kawg li, tuaj ncig lub tab laj no coob npaum li no, ntau xi no xwb. Cov loj vag no cov qab no, cov loj vag nyob Xeev Khuam, cov loj vag Xam Nyej, cov loj vag ntsuab ntsuab qab tshaj plaws. Leej twg tsis tau noj no yuav tau los yuav na. Loj vag nyob Xam Nyej cov ntsuab ntsuab qab qab ntxim qab kawg li lawm. Cov loj vag no mas yog cov neeg nquag thiaj li mus de tau na, cov nkees li peb cov no ces de ib ob tsob xwb ces nkees li na, de tsis laib na. Cov Hmoob pheej nyiam tuaj muag khoom coob kawg li thiab tej qhiav, cov qhiav ntxim qab no los nyob rau no. No yog ob hom qhiav na, ib hom, cov hom no yog hom dawb, cov tom no hom daj liab na, cov tom no. Cov hom daj liab no tsw qab thiab noj qab dua na. Hom dawb no qab tsis npaum li cov hom liab na. Tuaj txog Xam Nyej no lawv kuj muaj cov me ntsuag xyoob, xyoob dab tsi ne, xyoob ntxheb los, los xyoob dab tsi ne? Cov xyoob ntxheb no lawv hu xyoob ntxheb no thaum ub yog ntxheb cog los yog cas? Cov xyoob ntxheb no noj ntxim qab kawg thiab na, cov xyoob ntxheb no. Peb Hmoob yeej ib txwm hu xyoob ntxheb no xwb, tiam sis coj mus hau noj qab tshaj plaws lawm cov xyoob no no. Cov xyoob no ces coj mus xaws kiag cov nqaij tsuas tsuav mos mos es mam li rau cov me txuj lom rau thiab cov me nqaij tsuav. Zoo kwv zoo tij kiag tuaj saib yus, yus twb tsis hu noj na, cov xyoob ntxheb no qab tiag tiag lawm cov xyoob ntxheb no.